Reki na vakabula, ena tarova rawa kole. Nodra sere me lavena ga, ena yalo sa vakutune. Oi Leli noqu tu, tarumu ki na vale oqo. Oi Leli noqu tu, tarumu ki na vale oqo. I vua na Tamada doka, eda vakacabora oqo. Noda gauna vinaka eda kei na veisiga kece sa vo. Oi Leli noqu tu, tarumu ki na vale oqo. Oi Leli noqu tu, tarumu ki na vale oqo. Oi. Kamunaga ni vanua, kamunaga vakaturaga, kamunaga ni noda duavata, kamunaga ni dei, e duadua vata tiko, dei vinaka tiko na sa levu ni veiwekani, tubu tu na lotu ena keda maliwa. Mana. E. Wale ke sa tiko na wa ni kamunaga. Mana. Sa levu. Mana sa tiko, sa tiko. Na bobo ni bobo. Mana sa tiko ira levu na, sa levu na, sa levu na. Sa levu sa na ka na vakaturaga tale na veivakamanamanai. Sa vakamanamanai kina ilawalawa, sa yaco tiko mai nikua, ilawalawa sa levu na rau. Sa lako tiko i lomalagi, kamunaga. Kamunaga tiko na bula ni dei. Lako tiko na vakacegu o nomu yaca. Tiko mai na vakacegu. Noda itotamu tiko Karisito, mana. E. E, o, ia. Ia. Masu. Sa masu kemuni saka na neimami Kalou cecere, na Kalou dokai. Na Kalou levu, na Kalou dina. Sa curu mai i vale. Ni sa kacivi oti ena vica na siga sa kece. Kei ni sa vakavina neimami Kalou. Keimami bula tu, keimami qarava na kena itavi. Keimami kila ni sala qo keimami na muria kece na tamata. Keimami na sucu e dua na siga, keimami na mate tale e dua na siga. Kemuni rokovi tiko neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni solia na draki vinaka keimami sa yaco mai kina. Keimami sa vakanamata kina kena veiqaravi na siga nikua. Yalo vinaka mo ni sa tiko vata kei keimami na Kalou. Me soli tiko na draki vinaka vakayalo. Draki vinaka vakayalo. Taucoko na veiqaravi e caka vua na nomuni tamata. Kemuni vakarorogotaki duadua kina na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoci keimami. Vakadreti keimami tiko ga vei kemuni. Sa masu ena yacamuni ga Jisu na neimami isoro kei na veiwekani. Emeni. Emeni. Oi, oi. Oi, oi. Vakavinavinaka ena vunisaka levu. Kaka levu ira na vunisaka na Ratu Raurau. Oi, oi. Sa vakaturagataki tiko ga ni sawasawa. Maladi tabu kina. Na kena savusavu kece sara. Sa lako tiko mai na lako na bobo nikua. Lakolako ni kena kauti mai na yago yaco. Na mitu vasu. Era sa veikau tiko mai na vanua sa levu na Roko Savo. Dua na kamunaga sa mai laveta tiko. Sa tei soli tiko na yago ena bogi vinaka nikua. Sa cavuti kece sara tiko na nodra kamunaga tiko na mai na Curumoce. Mai na sara na vanua sa levu na Roko Savo. Kei na Savusavu kece sara. Dou sa na kila sara tiko na vanua e vasu kina. O yaca sa daku tiko i matada. Sa yali e dua na turaga sa yaga vakalevu vei keda. Yaga tiko ni Sawasawana i Malabi. Na noda koro. Yaga raviravi, yaga tale ga i Sawau. Dua dau kila na nona veiwekani. Dua e kila na vanua. Dau veisemati ka veikauwaitaki ena nona bula. Yali ka wale tiko na nona mai yali. Ka veikacivi ni Kalou ena nona bula. Nanuma tiko kina na vanua o Sawau. Sa yali tiko wale kina na vanua sa levu na Roko Sawau. Nodra nanuma mera lako yani mera lai dua vata tale na lakolako. Ka lako tiko mai na bogi nikua. Ra sa qai tiko ga me dua beka na veibuli na kaviri. Ia ra nanuma na nodra yaga na turaga sa biuti keda. Era suka tale ni kisuva mera lai veitomani mai. Vakabibitaki na ilakolako sa yaco mai na bogi nikua. Ia lailai tiko na kamunaga. Sa kerei mo dou vakalivaliva tiko, dou vosa vinakata kina tiko. Nodra kamunaga na Roko Sawau. Balabalavu tiko na vosa ni kamunaga, sa isole tiko ni yago vakaturaga. Ki na vanua rara levu. Vei ira sara na vanua sa levu na Roko Raviravi. Na Sawasawana, kena imuri levu vatu. Siga nikua ka rawa ni soli sara tale tiko ga kina lomani, da veirairaici sara tiko ka sa dau sara tiko na siga nikua. Taukena sara tiko na kena maliwa. Ra vinaka sara tiko na itavi na vuku ni vakasoqo yani. Ka noda tei liuliu tabu sota na Karisito. Vinaka vakalevu, vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka. Kerekere mo toso mo cakacaka tale mada yani. Sa bo. tiko e rawarawa levu ena tara saka na vuli sa levu vaka kei Rakiraki. Vakaturaga sa tiko ni sasawa na tavuki niu, vakaturaga sa katoa e Malami. Eda sa tiko e dua na gauna eda mai sota saka kina ena vuku ni veikacivi ni Kalou. Ena dredre meda na tawarawarawa. E Vola Tabu sa kaya vei keda ni sa solia ko Jiova, sa kauta tani tale ga ko Jiova, e dodonu me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. E kaya tale ga o koya ni dua na noda gauna ni sucu. E dua na gauna ni da cauravou da bula mai. E yaco tale na gauna sa da na lesu tale. E vaka ni da lesu ga, da lako ga mai na qele, da na lesu tale ki na qele. Kaci saka tiko na turaga na vica na siga da sa lako sivita. Yaco saka tiko ni nomudrau itukutuku vei iratou na wekamudrau na vanua e drodroni kina na gone ni sucu na itatalai. Ka li tiko wale saka kina na vanua vakaturaga Sawau. Era sa dabe saka tiko na Vunisalevu na vakatui Sawau. Ira na mataivalu era sa tiko ena vuku ni oloolota ra sa tiko na turaga mai na vuvale. Keitou via vakavinavinaka saka na qase qo Talalai na nona sa mai kacivi na nona bula. Dua na qase yaga vakalevu sara ena noda vanua. Ka vakatala kina na vanua e vasu saka kina. Keitou via vakaraitaka tale ga ni tou vakavinavinaka ena loma ni vuvale vakaturaga. Dina ni rau sa mai yali. Qo e dua saka na vuvale era dau soqoma na lewe ni vanua o Sawau me vaka ni nodra vale ga. Era dau okata me nodra vale ga vakaitaukei. E dua na gone ni Sawau e lako tu vakaveitalia ena loma ni vanua, e dau cava mai ki ke ni kila ni nona loma ni matavuvale ga. Ia rau sa mai yali. Keitou sa vakavinavinaka tiko vakalevu ni o na loma ni Kalou vei keda. Ena ni dua ena tiko bula ga vakadua e vuravura oqo. E tiko na vanua meda na lesu tale yani kina me vaka sa kaya vei keda na iVola Tabu. Na gone ni kamunaga saka tale ga qo sa dau kerei saka tiko na gone, dina ni rau sa yali na qase. Dau nanuma na vanua o Sawau. Kua ni rau sa yali ga na qase, sa sogo na katuba. Tou vakabauta saka tiko ni rau sa yali na qase, dau na dau dolava tiko na katuba na nomudou vale ena vukudratou na wekamudrau na vanua o Sawau. Na kamunaga au sa mai vakaliga matamudrau na turaga. Qo na ireguregu vanua. Na nodra ireguregu na Vunisalevu, na Sawau kei na kena mataivalu era sa tiko rawa matamudrau na siga nikua. E lailai. Yali veiraurau kei na ka sa vakayacora kina o Talalai ena vuku ni nona vanua kei na vanua e drodro mai kina na gone ni sucu. Keitou vakavinavinaka saka tiko vakalevu. Da vakavinavinaka ni da mai lomavata tiko me da mai tiko ena dua na soqo bibi ni veitalai ni vakasuku qele ena siga vinaka nikua. E yali na ka e kau mai matamudrau. E yali na ka e kau mai me drau mai vakayagataka kina ena vukudra na qase sa mai davo saka tiko vei kedatou ena siga nikua. Keitou sa vakanuinui saka tiko drau na ciqoma na yalo vinaka. Na kamunaga sa sere vakavuni saka tiko mai na tuba vinaka, au sa vakaraitaka na kena saka tiko, na kena sasavu na mataivalu era sa tiko. Sa ivakaraitaki ni nona idavodavo sa koto. Ravu iqeleqele se cava na kena itukutuku era dau cavuta tiko, sa tiko saka e yasamudrau e matavuvale. Sa nuinui drau na ciqoma na yalo vinaka. Balabalavu na vosa ni kamunaga. E ireguregu vanua. Sa sosoraki vakavuni saka tiko e Ralevu na matadra na Vunisalevu, Roko Tui Raviravi. Vakaturaga saka tiko ni sa sova na itavuki niu i Malabi. Kena mataveiwekani drau sa vakasoqona kei keitou, sa li cavuti tiko na kena imuri levu. Vatu! Kamunaga vakaturaga. Nodra kamunaga saka na Vunisalevu na Roko Tui Sawau. Mataveiwekani Nadravi, Semati, Veileleci. Drau sa vakasokomuna, drau vakataucokotaki saka tu mai na ilawalawa sa na bogi vinaka nikua. Kamunaga vakaturaga na ireguregu, na ivakaraitaki saka ni yau na ireguregu vanua saka nodra ireguregu saka na Vunisalevu na Roko Tui Sawau. Vakacaberi vakaturaga saka tiko ena vanua e Raralevu vei ira saka na Vunisalevu na Roko Tui Raviravi. Ni kena isasavu kece sara. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomudrau yalo vinaka. Na nomudrau kauwaitaka tiko na nomudrau vasu drau sa kauta saka tu mai na bogi nikua. E vaka na vakamacalataki vakamatailalai sa na lewe tena, o tai sa i tale ni qai kila. Ia sa na dau qai balolo saka tu ga ni vakanananu. Loma saka ni vanua, loma ni kena vuvale, veivanua eso e dau dabe vata kina na kena italanoa ko tai. O kaya tiko sa vakamalemalekataki vakalevu, vakavinaka sara. Ka levu drau sa mai tauca, drau sa mai vakaraitaka kina na matadra na Tui Raviravi. Vu ni iyau levu drau sa mai vakaraitaka kina, drau na sa mai davo galugalu toka tai. Sa vakamasuta saka tu ki lagi vua na Kalou levu da qarava, koya sarava tu na irairai ni lomada kei na yalona. Kemuni na Kalou, ni qai vakalougatataka na kamunaga, na kena iyau, vakalougatataka na vanua saka o Nacurumoce kei na kawa bula. me ra kalougata saka tiko, kalougata saka tale tiko ga na vuvale saka i Nasawasawa, na kena vuvale saka i Malabi. Na duadua vata saka tiko na veisiga ni mataka. Tubu saka tiko na lotu na keda maliwa. Ruru saka tiko na cagi ni yabaki, sa iyau levu saka tu ga na lotu kei na loma vinaka. Mana. E. E. O, ia. Ia. Na saka. rawata na nomuni vakacegu na Tamana na itavi ena sa biuta vata mai. Na lavo ni vakacegu keimami tu na vakacegu na sa biuta vata mai. Vakalougatataka na lotu, vakalougatataka na lotu. Vakalougatataka na vuvale. Sa soli kina na vakacegu, na vakaturaga, na vakaturaga kemuni. Sa levu vakacegu. Amen. Sa na mani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na luvena e dua bau ga ka vakabula. Me kakua ni rusa e dua vei ira era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Kakua ni o rere niu sa tiko kei iko. Kakua ni o taqaya niu sa nomu Kalou. Au na vakaukauwataki iko, ia au na vukei iko, ia au na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau. Kerea meda masu. Kemuni na Kalou sa sega ni yalani na nomuni kaukauwa kei na nomuni gauna. O i kemuni sa dau lewa na bula kei na mate. Keimami sa vakatusai kemuni ena neimami dui lakolako kei na veika kece ga sa yaco vei keimami. E dina ga ni sa bikai keimami tiko na yalo rarawa, ia sa tudei na neimami vakararavi vei kemuni. Ka sa vakacegu kina na yaloi keimami ni keimami sa mai vakaotia vakalotu na neimami cakacaka loloma vei koya na wekai keimami sa qai bale oqo. Mo ni vueti keimami mada mai na butobuto ni mate ki na nomuni serau vakalou, ka vakaceceretaka kina na bula tudei ni sa tiko kina na veika vakaiserau ka vakalomalagi sa sega ni veivukiyaki rawa. Keimami sa tiko ga ena kedra maliwa, Tamai keimami tawa raici ka tawa mudu, me keimami dui rogoca na nomuni vosa ni veivakacegui ena vuku ga i Jisu Karisito na neimami Turaga. Sa yaco na neimami bula. Emeni. Sa veikidavaki tiko ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ka da nuitaka ni da na mai vakavinavinakataka tiko e dua na bula ena mataka edaidai. Na bula e nona ga na Kalou, da vakavinavinaka ni sa lesu vua me vakarokorokotaki mada e cake. Da sa tomana yani na noda sokalou, 230 ni sere me sa rarava kina na noda Kalou ena mataka edaidai. Au sa kune na sere oya, sa sureti meda tucake vata, da lagata na sere oqo vua na noda Kalou. Sa masu. Vavakoso. Na tiko saka na liuliu ni wasawasa. Na marama ni talatala qase, na liuliu ni wasawasa ni lesilesi ni Busoliti. Na tiko beka na vunisaka na Tui Sawau. Na tiko na vunisaka na ka tale na bubu ni koni da mai sota tiko na siga ni talai. E, da mai na bubu ni kua. Au noqu itavi dokai na bubu ni kua. Meu mai talanoataki kina vakalekaleka na isema ni dra e gole mai Kadavu ki na itikotiko vakaturaga e Sosola. Na neitou vuvale dau yacana tu o Vuniyavu. Vuniyavu, na vanua ga e lako mai kina o ratou na vuvale na Vuniyavu mai Korovou mai Rewa, era lako mai kina neitou qase. Na neitou itikotiko mai na koro na yacana o Naibili, na yaca ga ni neitou itikotiko mai Rewa, era kauta i na koro na neitou qase. Sa ra lai tiko i na koro, sa ra wili me ra sa kai Kadavu. Keitou mai lomai keitou e vunitaki tu kina ni keitou kai Rewa. Yali dau e tukuna rawa ya. Keitou ga e tiko vei keitou, keitou na yali dau tukuna, keitou ga e tiko ga e lomai keitou ni keitou na kai Rewa. Na neitou tutu varua, Sevanaia Tukavatu, dua na kena yaca e tiko loma ni valenilotu ena bogi nikua. Eratou lewe ono na luvena. E dua vei iratou e veiwati, wawati ga e Bulia mai Ono, Kadavu. E dua vei iratou o Rigiata, o Keasi Bale, vawati e Waisomo mai Tavuki mai Kadavu. Dua vei iratou na kena kawa, dua na tavale keitou tiko tale ga mai na lotu bogi ni siga nikua, o Watisoni. Vau ni dau rogoca tiko tu na Bolabiu, na tamana levu o Jemesa Bolabiu, koya tiko na valenilotu nikua. Na kena isema, e dua vei iratou e vawati i Kadavu koro. O Camarenai. Na kena ikava o Rigiata Nai. Rigiata Nai, qai lai basika mai kina Kagolejia. O keitou ratou gone taucoko na tagane. O Valame Tunavutu vata kei Wame Cegecaucau. Dua tale na talatala qase mai Cakaudrove ena dua na gauna sa maroroi tu na isomosomo ena ratou sautabu na turaga i Sokula. Ena vanua ya ko e lako mai kina na dra e mai basika kina o Tamukoveni. Kevaka o dou na vataroga tiko na vuvale na veiwekani, eratou sema mai vakacava na vuvale mai Kadavu ena vanua oqo. Na bui ni gone o Rigiata ga Nai e a kauta mai na dra ena noda itikotiko na Sosona. Da na kila vinaka tiko o dua na neitou bubu o Daiana, tiko na kena dra mai Rukua. Tiko tale ga mai Noco, tou lai basika mai kina o tou Maciu vata kei Luke. Ni semaki na dra ni vuvale, ko keitou lako tu mai kina na veitacini, veitavaleni. Me keitou mai duavata kei kemudou na lewe ni yavusa. Ena kena mai talaci na qase sa dau tu na matada na bogi nikua. Na ikarua ni ka au via wasea vei keda na bogi nikua. Ni sa qai vo ga e dua. E dua ga na neitou nei. Vei keitou kece na neitou qase sa qai vo tu ga e dua. Na kena kawa e tiko mai Lautoka, sa 88 tiko na gauna oqo. E bulabula vinaka tiko. Se variri tiko, se savasava tiko, se masikuro tiko. E kena neitou italanoa na qase ni neitou vuvale, neitou qase dau bulabula. Ya beka ga na itukutuku au rawa ni tukuna vei keda. Sa qai tiko na isema keitou sema kina o keitou, neitou nana e lako yani ke. Koya au raica tiko ni keitou lako tiko loma ni koro, keitou lako tiko vei iratou o tavale Vatu, Tobola. Ena isema ni vuvale ya keitou basika mai kina o keitou. Na vanua e lako mai kina neitou nana. Kena ibalebale keitou sega ni tiko vulagi loma ni koro oqo, na gauna keitou tiko kina oqo. Keitou tiko vakaitaukei, keitou vasu tale ga e loma ni koro oqo. Keitou yali beka kina ni tikotiko vakaturaga, ko na Tui Sawau. Na veisusu e qarava me baleta na qase. Dua na gauna lako yani kina i Suva o tamaqu lailai, lai tukuna vei au o Tukai, au vinakata me sa mai tiko mada vei iko ena keba. Na gauna sa tiko voli kina na keba na Tivalu. Sa mai tiko vata kei rau o Tukai. Gauna vinaka ni tou dau tiko. Au tukuna ga, tatau ga ni tamaqu lailai vei au, Samu, o Tukai, au vinakata me rawata vinaka na nona vuli. Kila tiko o Enoke vata kei Nabiaca sa rau tiko mai na koro. Tukai ga, noqu inuinui o Tukai. Au vakavinavinaka vakalevu ni vosa ya e vakavatukana tiko na loma ni koro oqo. Na vosa ni qase, tukuna o koya vei nona inuinui ni sa malumalumu tiko. Au vakavinavinaka tiko na nodatou vuvale ni veimaroroi, veiqaravi levu, veiqaravi kina na nodatou vuvale. Dina ga ni yali levu na gauna keitou dau yali tiko vata kei tata lailai, levu ga na gauna keitou dau sota kina mai na vanua ni cakacaka. Ena vanua keitou sa veituyaki kina, keitou sa mai na Suara. O ratou ga na kena koro, keitou vuli e Suva, keitou lewe vica, keitou lewe vica keitou tiko mai na Suara. Keitou na yalewa, keitou na tagane. Keitou marautaka na gauna ni keitou dau bula vata kei koya. Da kila vinaka na qase qo e yali dau vosa vakalevu. Kevaka sa dau tiko i vale, sa dau gone ni lotu, au dau tukuna vei koya, Talai, sa dau mada na lotu. Ka vinaka. Sa dau gone na masu. E dau vakaciriloma tu vei au na nona bula. E yali dau vaka eso me sa dau rogoca tiko ni vosavosa tu ga. Koya dau malua tu ga na nona ivakarau ni bula. Au vakabauta ni levu tale ga vei keda na vuvale eda kila vinaka tu na ivakarau ni qase qo. E dusia tu e levu na ka lelevu vei keitou vakaveitacini. Na vanua e lako mai kina ratou neitou qase, e dau vaka tu ga na nodratou ivakarau ni bula. Ratou dau malua tu ga, e sega soti ni ratou dau laurai ni ratou dau vosa vakalevu ena vanua keitou dau tiko kina. Dau qai laurai ga ni kevaka eratou dau gadrevi me ratou dau vosa, me rawa ni dau rogo tu na vosa. Kevaka e sega, eratou dau galu voli ga. Na irairai tale ga keitou mai raica tu vua na qase qo. Dua na ivakavuvuli levu vei keitou. Au vakabauta ni dua tale na ivakavuvuli levu ena loma ni vuvale, ni veiwekani, na ivakavuvuli sa biu tu mai na qase qo ena keda maliwa. E a beka na itukutuku au nanuma meu mai vakaraitaka vei keda na mataka nikua, na vanua e veisemati kina na dra ni veiwekani mai Kadavu, ena loma ni vuvale e Nasoana. Sa tiko na qase na liuliu ni wasewase, na ilesilesi ni Bose o Viti, italatala qase. Sa tiko na turaga ni vanua, sa tiko na kena loqi, turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, na mai talanoa tiko na qase na bogi nikua. Me dua tiko na itukutuku lekaleka mo italanoataka kina na bula ni veiwekani. Tou veisemati kina ena loma ni tikotiko vakaturaga e Nasosomana, sa vakasala kina. Sa tiko sara na ilesilesi ni Bose ko Viti. Na marama ni talatala qase ni wasewase ko Beqa. So tale tiko ga na keimami na italatala tale ga ni soqosoqo lotu Anglican ni mai duavata tiko kei keda ena siga nikua. Sa tiko sara na gaunisala levu na Roko Tui Raviravi. Na vakaturaga sa waraka levu. Tiko sara na ilakolako vakaturaga. Na veitikotiko vakaturaga da dui cavutu mai kina, eda sema kina vakadra. Au mada au sa kidavaki keda sara tiko na yakavi siga levu vinaka nikua. Au tu cake sara na vukudra gaunisala na Roko Tui Sawawa. Cake na vukudratou na tikotiko mai na Rani, na vanua e vasu kina na Tiko Ceni. Au mai kauta e dua na vosa ni vakananumi ena bogi vinaka nikua. Sa vakalevu na ilakolako mai Vuniyavu. Matata sara tu na vanua oqo. Na ilakolako mai Vuniyavu, na veikau mai Veirome, Lasiga. Ilakolako yani ki Rewa, sa qai lai biu oya, sa qai lai toka mai Rome, Lasiga, sa qai lako na ilakolako i tai. Ilakolako ni ga ni veisusu, na ilakolako ga ni veiqaravi. Dua mai vosa tiko nikua, matata sara tiko e matadrau na turaga e rua. Ka rau cavutu saka tiko mai na vuvale vakaturaga mai Rewa. Na veitataunaki, na vakavinavinaka ena siga sara nikua. Na guci me a dua vei ratou na luvequ me a se tu cake mai, baleta a sa mai kerea au toka na nodra qase na gaunisala na Roko Tui Sawawa, mo mai tauca e dua na vosa ni matavuvale e drodro mai kina na dra. Mai vakatawai ni sucu. Sa mai veiqaravi saka na nomuni vanua na gaunisala na Roko Tui Raviravi. O na isema sara mai Vuniyavu ratou sa mai talanoa kina. Au mai kina o Tailai Jelevu, o Rudaiana, Rudaiana ka qai vakawati yani ki na mataqali o Navatavata. Na nomudrau koro mai Dakuni. Au laki Tiko kina o ratou o Maciu. Loma ni Seni, rau mai tiko qo i Naivibuli. O Watiki Rewa, yaco tiko mai kina o Qeaca. Ga na isema mai Bunia. Raica saka tiko na, au kaya saka tiko na neitou sota tiko ena bogi nikua. E dua na ka dau vinaka kina ni da dau mai veitalanoa, da dau mai raica kina na isema ni dra. Ka levu na gauna eda lai kila tu na veivolekati ni dra tu vei keda. O Tutuaveni e vasu i Narani. Na nona bu e lako mai na noqu loma ni vale. E tiko kina o Vakawatiki Soliaga, o Merelita Cegacega, na yataka sa tiko qo, e tiko kina o Momo, o Soliaga, Momo Veni. Rau na marama, rau sa mani, rau dodomo mai ki na koro totoka Veitiri qo, e Savasavani. Rau sa lako ruarua sara ga mai ke, rau sa mai vakawa i ke. O via talanoataki saka tiko ya na dra e muria mai o Tutuaveni. O Tutuaveni e sucu na gauna ni koloni. Tutuaveni tale ga e dua. Malevu na cauravou ena nodatou koro. Ko koya e dua ma vakatawakoro. Levu sa tiko na lako ki Suva. Cola duadua tu mai na turaga i qo na cakacaka ni vanua. Dua na nona balavu sara na nona mai turaga ni koro. Ia, o yau via vakaraitaka tiko ga nikua na vanua e lakova mai na wai ni sucu. Dua na ka na neitou dau vakavinavinaka na neitou vuvale, ko irau mada na marama e rau mai vakawati. Rau vakawati mai na Savasava. Ratou sega ni kila vinaka sara toka ga o ratou ga na gone toka qo na ogaoga kece sara ga. Tabu cala vakadua. Tei ni gauna au se cauravou lailai, au sa raica ni dua na gauna kauta toka yani dua na vesavesa o noqu nau levu. Were toka na domo ni toa, e dua e sana qo, e dua e sana qo. Na ogaoga kece ga. Na veivesavesa me dau koya ni rau kila tiko qo na drua. Rau mai yani se ratou ia tiko ga yani. Na dra ga kau vinakata tiko meu vakaraitaka kina. Tou na raica tiko na ilawalawa keitou lako tiko mai kina. Tiko qo na itikotiko mai na vatavata. Tiko qo o Rauvalega, o Tio, rau sa mai yali nodratou tutua. Na isema taucoko ratou muria mai vei Tutuaveni qo. Dua, Vuda yani, vakawati yani na loma ni mataqali o na vatavata. Sa mai toka na kecekece ni nodratou tai. Tukuni ni sa mai yava qelo toka na tai qo o Jose Serematu. Na veinanumi. Sa qai ratou solia yani kina noqu tai mai Narani. Dua na kena marama o Milika Kanaqele. Qai lai vakawati. Ka ratou sa tubu kina na gone mai na vatavata. O raica tiko na veicurumaki tiko ni dra. E lako tale mai ko Sivo. Vakawati tale mai qo vei Tutua. E rau na marama qo e rau cavutu tale tiko ga mai na ilomo. Busimili, rai tinadratou qo ko ratou ko Leqa, vakawati ki Kutia, Bua Senaca, vakawati ki Soliaga, rau tiko tale kina ko Sivo. Au via kaya tiko qo na tali magimagi ni noda dra. O weli kila e cava eratou nanuma na gone, ma dodonu me dua me mai vosa me tukuni Tutua vakalailai. O Tutua e walu na luvena. Koya tale ga e dua sa bau balavu vakavinaka na nona gauna ni turaga ni koro kei na nona qarava na vanua qo. Keitou mai vosa tiko ga nikua na neitou vakavinavinakataki ga, keitou mai kerea na veivosoti, na liga ga ni veisusu. Ke tu na malumalumu ena liga ni veisusu, susugi kina o Tua, keitou mai kerea na veivosoti. Sa vakavinavinaka vakalevu. Ratou mai maroroi tale ga nodratou nau me yaco me ratou liga ni tabetabe vei ira na gone sa levu na roko tu i raviravi. Ko sa beka ga na itukutuku lekaleka, au kila tiko ni ratou na via tiko na gone me ratou na qai mai semata. Na itukutuku kau rau gadreva ga na tikotiko mai na rani mo bau mai semata ga na nodatou dra. Au tucake saka tiko e dua na vosa ni vakavinavinaka, vinaka vakalevu na lotu. Sa vakavinavinaka saka tiko na lotu ena vuku saka ni veisusu. Cakacaka levu e qarava tu mai na lotu na nodra susugi. Susugi ira na lewe ni nodatou veiyavusa, susugi ira na lewe ni noda vanua, mera turaga, mera marama yaga. E tu saka tale ga e dua na ka e malumalumu kina liga ni veisusu ki na lotu, au sa tucake saka tale ga ena vukudra mai Salevu na Roko Tui Sawau. Kerea saka tiko na veivosoti ki na lotu. Kerea saka tiko mo drau yalovinaka vei ira na gone. Me rawa ni ra rawata vakavinaka na nodra itavi, me ra kaukauwa, me ra qaqa. Kaya saka tiko na Timoci, kaya saka tiko o Paula vei Timoci, Timoci, na luvequ, mo gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka e mata ni Kalou, na tamata dau cakacaka ena sega na ka e madua kina. Ia, mo dau wasea tiko vakavinaka na ivakavuvuli. Ivakavuvuli donu, ivakavuvuli dina. Sa mai tucake saka tiko e dua na vosa dravudravua. Ena vukuna saka na itutu vei sa vakasala. Na noqu tiko saka na Salevu na Sawau. Tiko saka na Salevu na Turaviravi. Tiko saka na marama na iliuliu ni wasewase. Tiko saka na turaga, na marama. Tiko saka tiko mai na veidela ni Tabu. Na noda mai duavata saka tiko na mai qarava saka tiko na cakacaka bibi ni vakasuka qele. Na wekada ka mai mada yani vei keda na siga nikua. Au mai tucake saka tiko, mai tukuna wale ga valekaleka e vica na ka au sa bau kila rawa toka ena vuku ni nona dau qarava na lotu na wekada. Sa mai biuti keda saka tiko. Na gauna saka sa ka lailai kina, keimami dau lotu saka tiko na valenilotu makawa saka tiko. Turaga qo sa dau nona itavi tu na veigauna taucoko ni lotu na veibogi. Na dau vakudreva saka tu na cina. Na gauna ga se dau vakacuru saka tu kina na cina benisini. Na veisiga Vukelulu, na veisiga Vakarauwai, kakavi ni Vakarauwai, vakatale ga kina na kakavi ni Siga Tabu. E dau qai vakarau tiko na lotu, sa dau tavu tu koya na sereka tu na cina, na saga koya me kua ni leqa na lotu na bogi siga ya. Dau volia saka tale tu ga na kena benisini. E dau ogaoga vakalevu na kena qaravi saka tiko mai na lotu e loma ni koro saka qo. Na wekada tale ga sa mai biuti keda saka tiko qo. Sa mai cabeta tale ga na itutu vakasiga dina. Qai bera ni qai kacivi koya ko mate. E dau lotu saka tiko na veigauna ni lotu. E dau mai lotu saka tiko na lotu makawa. Vakatale ga kina na lotu sa qo. Na vakudre cina saka tiko mai, qai dau qai mai mudu ga ni sa dua saka tiko na jini ni cina e loma ni koro sa qo. Dua na gauna balavu. Sa ka lailai mai, me yacova mai noqu mai vakawati. Cakacaka tu na turaga qo. Na vakudre cina. Dua sara na ka e dau marautaka kina. Dau tale kina o koya me dau qarava sara tu na vakavudre kina. Na gone ni lotu. Dau mai lotu sara tiko. O vuqa e, au vakila ni rua na Siga Tabu, o dau ni sara i ke. Na mai lotu sara tiko. E mai ciba sara tiko i cake sa qo. Nona dau sasaga sara tiko ga mai me mai lotu. Tou dau sagai koya bula tale. Gauna tale lotu tale na ka vei se bai mai dabe tale tiko. Dau gu vakalevu koya me dau mai lotu. Mai na loma ni vica wale ga na yabaki. Sa lako curumi sara tiko mai qo na 2000 vakacaca. Sa qai rawa sara tiko ni mai lotu ni sa bikai koya sara tiko na icusi ni baca na cegu leka. Koya saka sa dau wele rawa tu ni dau mai lotu. Sa dau qai lai sikovi sara tiko ga na veisiga tabu. Dau lai qaravi sara tiko vei koya na lotu. Dau qaravi sara tale ga na cakacaka lotu. A oga ni lotu kece. Nodra ga qaravi na mai vunau. Turaga tale qo e dua. E dau qarava vinaka na kena itavi. E dau ogaoga sara vakalevu ena vuku ni lotu. Loma ni tabacakacaka, era dau mai lotu vakavula. Dau ogaoga na turaga qo, solia tu na nona vale. E qaravi sara kina e lakolako i rarani. Dau rui sara tu dua na ka na nona dau ogaoga sara vakalevu, marau kina o koya na kena qaravi sara tu na lotu e loma ni koro qo. Sa mai kacivi koya ko mate. Sa mai caka toka na itavi e mai qarava. Au vakabauta e dina kei na itavi e qarava. Sa dina sara na vosa ni Vola Tabu. Na mata vinaka dina, dina ena ka e vica ga. Curu ki na marau na turaga. Tiko sara na vanua sa liu na soko. Tiko sara na vanua sa liu na turaga. Tiko sara na marama. Liuliu ni wasewase. Mai tu cake sara tiko meu kunea vata kina na nona bula vakayalo kei na itavi e qarava saka ena vuku ni lotu. Sa vosa tiko. Na keda vakavinavinaka ena vu ni vosa eda rogoca tu ena mataka edaidai. Tomani na noda sokalou na 294 ni sere. Kerea meda sa tucake ena sere. Turaga, keimami sa kerei kemuni mo ni vosa vei keimami. Ni vosa vakamatata me rawa ni matata vei keimami na vosa o ni via tukuna ena lotu ni vakarua vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na veivosa eso sa tau ena kudru kei keimami. Keimami sa nuitaka ni ko ni vosa na Kalou edaidai. Baleta na nomuni vosa sa dina ka rarama ki na neimami sala. Nomuni vosa tale ga ena vakadeitaki keimami ni cava na bula oqo, kevaka keimami vakabauti kemuni, keimami na cava vei kemuni. Vakalougatataka na nomuni vosa se rawa ni keimami tautaki keimami. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, sa yaca ni neimami iVakabula. Ka na Same 103. Tikina e 15. Ia na tamata sa vaka ga na co na nona siga, me vaka na senikau ni vanua, sa se ka beta vaka kina ko koya. Ni sa liwava na cagi ka sa yali sara, sa sega ni kunea tale na tikina sa tu kina. Ia na yalololoma i Jiova sa ka mai liu sara, ka na sega tale ga ni mudu vei ira era rerevaki koya, kei na nona ivalavala donu vei ira na luvedra kei na makubudra. Vei ira era sa vakabauta na nona veiyalayalati, kei ira sa nanuma tiko na nona ivakaro me ra cakava. Na loloma e sega na ka e tawasei keda kina mai vua na Kalou. Noda bula ena vuravura eda tiko tabulaca kina, o kila niu sa dau tu na vaso mai, lekaleka wale. Ke o na raica ga na qeteqete ni ligamu, nomu bula e ke ga i ke. Kevaka o nanuma ni balavu, so, lekaleka. Our life here on earth is short, uncertain, and then we are soon forgotten. Na bula e sega ni baleti keda. E tu ni tu vaqo na bula e nona ga na Kalou, baleta o koya e buli keda. Vakatikori keda na vuravura e tiko tabulaca kina qo. E tu ni tu vaqo na noda bula e vaka ga na senikau. Se beta, yali, yali. Sa rairai kena gauna edaidai, sega ni mataka. E lalako na vakayalia na bula ena siga nikua kevaka o kaya mataka. No. The time is now, not tomorrow. Da sega ni kila. De da curu ga qo i tuba dua e ciba. Da sega ni kila na noda veigauna. Sa rauta me kaya tiko na daunisame. Same 90:12, mo ni vakavulici keimami, me keimami wilika na neimami siga, me keimami sa vagolea kina na iloi keimami ki na vuku. Sa rairai yaga vei keda ena mataka edaidai me rawa ni da vulica tiko na noda veisiga. Lesoni e rogoci tiko vei keda edaidai. Au kila ni na yaga me da vakadeitaka vuqa na gauna eda raica tu ga na Kalou dau veivuli qo, koya dau ni lewa. Ia, eda nanuma ni sa sega ni kauwaitaki keda ka lailai na nona loloma. Na Kalou e vakadikeva na noda bula, e nanuma na ituvaki ni noda bula, noda malumalumu, me kakua ni vakayagataki me vakadonui kina na noda ivalavala ca. Nona loloma tawayalani, tukuni vaqo, e taura kece sara na veika e okata. Ia na Kalou e cakacaka ena loloma ki na noda dui bula, sa na yaga me da vakabauti koya. Lesoni eda rogoca tiko ena mataka edaidai, e vica na ka lelevu e dusia tiko. Dina ka vagalui kina na mate. Taulevu na gauna eda rerevaka tiko na mate. Au sa dau kaya vakawasoma ena veilotu ni veibulu, kakua ni rerevaka na mate. Na mate e sega ni dua e kila vei keda gauna cava eda na dui mate kina. E vaka tu me noda meca na mate. Ia e vica na ka e vagaluia na mate. Dua, sa i koya na ituvatuva ni nona veivakabulai na Kalou. Vagaluia vakadua na mate. Jisu e lako mai me mai vakabulai keda. Veika kece e kauta tani na bula ki na noda bula. Qai vakadeitaka kina o Jisu ena Joni 10, 11, tikina e 25. O i au na tucake tale kei na vu ni bula, koya sa vakabauti au kevaka sa mate ena bula ga. O koya yadua sa bula ka vakabauti au ena sega sara ni mate. E lako mai o Jisu me kauta mai na bula vei ira era mate ena ivalavala ca. Kei na karua ni ka e vagalui kina na mate. E rua na ka e mai vakaraitaka o Jisu ena vu ni mate. Ka valuti kina, e tukuni vaqo, iko mate, e vei na nomu batigaga? E dusia o koya e rua na ka, dua na mate vakayalo kei na mate vakayago. Qo na mate vakayago. Mate qo sa lako na yalo vua na Kalou. Sa yaco i kea na qai lai basika kina na noda tu ena mataveilewai ni Kalou me tarogi na noda ivalavala da cakava e vuravura. Kevaka e domi, io na lako kina cava? Bula tawamudu. Kevaka e cala, ia. Dua tale na ka e vagaluya na mate e vuravura, sa i koya na vakabauti Jisu ka solia na bula tawamudu. Kaya na Joni wase 3 tikina e 16, au kerea meda cavuta vata kece, dua, rua, tolu. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura, me kakua ni rusa e dua vei ira era sa vakabauti koya, me ra rawata kece ga na bula tawamudu. Everlasting life is the present possession of every child of God. A rauta me kaya na imatai ni Joni wase 5 tikina e 12. Koya sa tu vua na Luvena sa tu vua na bula. Koya sa sega ni tu vua na Luvena sa sega ni tu vua na bula. Dua tale na ka e mai vagaluya na mate e vuravura, sa i koya na kaukauwa ni nona tucake tale na Karisito. Tukuni vaqo na kaukauwa ni nona tucake tale e vakataudeitaka na noda vakabulai na tamata. Baleta na nona tucake tale e tukuni tu vaqo, ena veisautaki keda, baleta o keda na mate qo eda na rawata na noda lai tucake tale ena vanua ya. Meda na tautauvata kei koya. Ena mataka edaidai, kalougata na tamata e vakabauta ni mate qo sa na dua tale na bula vou ena rawata. Sega ni cavacava ni bula na mate. Tukuni vaqo sa dua na itekitekivu vou. Mate sega ni dua e namaka. Se meda tarova, wawa mada, au se sega ni via mate. Veisiga ni noda bula e sega ni dua e kila, na Kalou duadua ga, baleta ni a buli keda. Kau kaya tiko kina, na bula eda bula tiko kina qo, e nona ga na Kalou. Life is not about us, it's about God who created us in His own image. Buli keda meda itovo vata kei koya ka veiucui kei koya. Koya e dua ga na moce. Kevaka e tu vata kei Karisito, era na yadra mai nona moce. Sa sevu oti na Karisito mai na nona mate. Meda nanuma, Jisu Karisito sa mai vakatakarakarataka oti na mate e dodonu meda mate kina. Mate, bula, tucake tale mai na mate, lako cake vei Tamana. Ka tukuna o koya, au na lesu tale mai. Meu kauti kemudou, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Kevaka e sega na tucake tale mai na mate, ke sega na bula. Sa bula tiko na Karisito, o koya sa mate oti, ia sa bula. Kaya tiko, kevaka sa mate na Karisito, sa qai sega tale na tucake tale, ena qai ka wale na ivunau, ka wale tale ga na vakabauta. Era na qai rusa ko ira sa nei Jisu Karisito, era sa moce tu. Daidai kemuni na veiwekani lomani. Kaya tiko na noda lesoni, sa guce ko mate. E vuca nikua, e vakasilataki nikua, e malumalumu, sa yago vakayago, a vakaisulu, e yago sa mate. Ia meda nanuma, sa vuca na yago me vakaturi cake tale. E vakasisilataki e muri, ena qai vakaiserautaki. Ni sa malumalumu, ena qai kaukauwa. Na yago vayago e muri ena yago vayalo. Dina kina na vosa eda rogoca edaidai, o iko mate, sa i vei na nomu gumatua? O iko mate, sa i vei na nomu batigaga? Batigaga ni mate na ivalavala ca, ia na kaukauwa ni valavala ca na lawa. Ia me ia na vakavinavinaka vua na Kalou, o koya sa solia vei keda meda gumatua sara ena vuku ni noda Turaga o Jisu Karisito. O koya oqo, kemudou na veiwekani lomani, mo dou qai tudei sara, mo dou kakua ni yavala. Dou uasivi ena cakacaka ni Turaga ena gauna kece ga. Dou sa kila sa sega ni ka wale na nomudou cakacaka ena vuku ni Turaga. Sa vakadrukai o vunica ena tucake tale nei Jisu Karisito mai na mate. Na mate sa sega ni vurevure ni rere se na taqaya. Sa qaqa o Karisito ka vakadrukai ko mate, sa koto kina na inuinui ena daku ni bulubulu. Kaya kina o Jisu, ia kevaka kau sa lako, vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou, mo dou tiko tale ga ena vanua au sa tu kina. Sa na yaga meda vakanamata ki na bula tawamudu. Baleta sa yalataka oti o Jisu vei ira ga era vakabauti koya. Sa tiki ga ni bula na mate. Ka da na tucake, na mate e dusia e vica na ka. Ena yaga meda nanuma, o keda eda bula tiko oqo. Na mate sa ivakaraitaki ni noda bula ga vakamate. E tiki ga ni noda bula na mate. Sega ni yaga meda rerevaka. Ena vuca na yago, e vakaturi cake tale na yagoda. Ka sa vakadeitaka tiko ni sa noda ibula ga, se sa tiki ga ni noda bula na mate. Ka kece e bula ena mate mada, oti ya na qai bula tale. Kena ikarua, na mate e dusia na qaqa i Karisito. It highlights the victory of Christ. O Jisu a mate tale ga, ia sa rawata na qaqa ena nona tucake tale mai na mate. Sa dusia tale ga o Jisu na mate, sa ikarua ni bula vou vei keda. Bula e sega ni yala ena mate. Ia sa vakataudeitaka ni na tomana tiko ga na bula kevaka eda vakabauti Jisu Karisito. Sega ni yala eke na mate. Sa vakadeitaka tiko me rawa ni da rawata na bula ena vuku ni nona vakabauti koya. Dua tale, na mate e vakaraitaka na ibalebale ni noda vakabauta. Death demonstrates the meaning of faith. Kaya na Joni 11:22, koi au na tucake tale kei na bula, ko sa vakabauti au kevaka sa mate ena bula ga. Ia o koya yadua sa bula ka vakabauti au ena sega sara. Eda nuitaka na wekada sa koto oqo ni na rawata na bula. Kevaka eda vakasamataka tiko na mate, sa i koya oqo, ia me qai tovolei meda rawata na itovo vinaka ka nanumi kina na bula, oya meda bula ena loloma ni veiwekani kei ira na wekada kei ira na noda itokani. Rua ni Korinica 4:17. Ia na noda rarawa mamada sa dede vakalailai ga, sa vakayacora vei keda na iserau levu e uasivi cake vakalevu sara ka tawamudu. Tucake tale i Karisito e yalataka ni mate e sega ni cavacava. E vosa ni Kalou, ko ira era lomana na Kalou ka bula ena nona yalayala ena vakaturi cake tale ki na bula tawamudu. Vei keda na mataka edaidai, au sa nuitaka ni na vakadeitaki tiko na noda bula me rawa ni da rawata na bula na vakarautaka na Kalou ena lesu tale mai ka kauti keda ena vanua meda laki tiko tawamudu kina. Na Kalou ena tavoya kece ga na wainimata mai na matadra, ena sega tale na vutugu, ni sa takali tani na ka makawa me rawata na bula vou. Jisu sa tu vua na kaukauwa ni mate kei na bula, kei na vosota na noda ivalavala ca. Koya sa bula, na yaga meda vakadeitaka tale edaidai, sega tale ni dua na sala eda na rawata kina na bula vua na Kalou. Kaya o koya, e au ga na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu. Sa vakanuinui ena mataka edaidai na itukutuku e noda vei keda eda bula. Koya sa oti, sa lako. Nuitaka ni da na qai vakarautaki keda tu yani meda kila. Kakua ni o rerevaka na mate. Ia mo nanuma tiko na noda bula e lekaleka. Sega ni balavu. Se lekaleka, tovolea mo cakava sara na ka e vinakata na Kalou, ni qai cava na bula oqo. Na bula sa veivakarautaki. Kerea meda masu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vakadeitaki keimami ena vuku ni nomuni vosa. Sa sega ni vakaiyalayala rawa na nomuni loloma, o ni sa vakaduka na mate. O ni sa vakadeitaki vei keimami na sala me keimami rawata na bula. E cava na bula oqo keimami cava vei kemuni? Nuitaka ni na vakalougatataki na nodratou bula na vuvale. Me rawa Turaga ni ra tomana na veicakacaka vinaka era sa biuta koto mai. Me rawa tale ga na Kalou ni ra cakacakataki ira tiko yani. Me ra rerevaki kemuni ka vakalou duadua vei kemuni. Ka vakadeitaka na bula e koto ga e qeteqete ni ligamuni. Vakalougatataka na nomuni vosa. Serauni keimami, totaki keimami. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga sa yaco na neimami ivakabula. 224 na sere sa tu cake. Na sere qo. veitokani tiko kei keda edaidai mai kina ena noda lotu ena masu, eda lai vakacavara ena. Rova tale vei keimami na domomuni na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka na Turaga na nomuni vosa. O ni sa vosa kina vei keimami ena lotu ni vakavinavinaka ena mataka ni siga nikua. Na nomuni vosa ena sega ni tale wale, ena vakayacora me vaka sa talai kina. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni talevi keimami ena vakasama ni mate. Ni sega ni oya ga na icavacava ni bula, o ni talevi keimami tale na Kalou ena mataka ni siga edaidai, ni tiko na bula o ni vakarautaka vei keimami na Turaga. Na vakalevu na nodra bula na marama na italatala qase, ni kacivi ira tiko ena iwasewase qo beka. Na vakalevu na nodra bula ena mataka ni siga nikua, ena kena qaravi tiko na vakasuka yalo, ka ra vakananumi tiko na ivavakoso ni mate e sega ni cavacava ni bula. Keimami sa masulaka na nodra bula kei na nodra gauna ni veiqaravi, ka kerea na nomuni kaukauwa na Kalou ni na lutuki ira ka liutaki ira tiko ena vuku ni nomuni veikacivi. Ni vakasukai keimami ena siga levu edaidai ena nomuni kaukauwa kei na nomuni vakacegu, me keimami rawata na nomuni vakacegu ni suka na lotu oqo, me keimami kaya taucoko ni o ni sa vinaka na neimami Kalou. Keimami kerea vata na nomuni loloma na Kalou, na loloma i Jisu, na veituberi loloma ni Yalomuni na Yalo Tabu. Liutaki keimami, maroroi keimami edaidai ena veigauna taucoko ga sa vo, ia me kakua sara ga ni mudu. Ni sa takali oti e vuravura na yalona na wekada sa qai ciba, ka sa tu ga ena liga ni Kalou, eda sa qai mai buluta na yagona, na soso ki na soso, na qele ki na qele, na nuku ki na nuku. Eda sa nuitaka tiko ka vakadinata sara na bula tawamudu ena vuku ni noda Turaga o Jisu Karisito. Me kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu, kevaka sa sega ni vakakina, au sa tukuna vei kemudou, ni kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Meda masu. Ni keimami sa tagicaka tiko na neimami itokani sa qai biuta vakadua na vuravura oqo, mo ni vakayacora na Kalou, me keimami vakasamataka tiko ni keimami na duri muria ga na sala sa qai lako kina ko koya. Sa dredre sara me tarovi ni sa lesi me ra mate vakayadua ko ira na tamata, ka me qai muri na veilewai. Koya gona me qai vakauqeti kina na yaloi keimami kece, me keimami vakarautaki keimami ki na gauna keimami na dui mate kina. Sa qai macala tu vei keimami na kena sala, me vaka sa kaya ko Jisu na Luvemuni: Koi au na sala, kei na dina, kei na bula. Sa sega na sala tani me lako kina e dua ki vei Tamaqu, koi au duadua ga. Mo ni vukei keimami na Kalou, me keimami sa vakarorogo vua ena veisiga edaidai, ka vakabauti koya, ka muri koya, ka dau qaravi koya ena reki kei na yalogu. Me yacova sara na gauna ni na kacivi keimami yadudua kina, me keimami sa biuta na vuravura ka laki tiko ena nomuni serau mai cake, ka veiqaravi tiko mai kea ena yalo e vakacegu ka sega ni mudu. Emeni. Unto God's gracious mercy and protection I commit you. The Lord bless you and the Lord keep you. The Lord makes his face to shine before you and be gracious to you. The Lord lift up the light of his countenance and give you peace. And the blessing of God the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you, be with your family as you return from this graveyard today and forevermore. Amen. Amen. Lalai.